Podcast ini dibawakan khas untuk anda oleh SPS Realtors. Untuk hemat jual beli rumah, sila hubungi mereka di 86888676. Tak ada ekor lah. Dia kalau ada ekor berseram. Oh, reverb. Selamat datang ke podcast Biar Betul. Saya Hai Bang. Saya hai dah. Saya Dan. Kita Batman. Selamat kembali ke episod 3 bersama Pakar Ruqyah Mas Rukin Mat Soleh. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. How are you today? Alhamdulillah. Saya dengan tidak membuang masa, saya ada soalan. Tapi soalan ni untuk para sahabat saya di sinilah. Saudara Haider dan saudara Dan. Kamu berdua, Ya. saya nak bagi teka-teki. Teka ada berapa masjid di Songkok Pak Mas sekarang? Teka lah. Make a wild guess. Dan 12 Dan cakap 10. Jawapannya Pak Mas berapa? Saya pun tak tahu. Jangan pokoknya kabar masjidnya banyak. Banyak masjid ya. Okey, baiklah. Kita welcome back Pak Mas. Terima kasih sudi menunggu kita untuk 3 hari. Dan kita dah sekarang berada di episod ketiga. Third day. 3 hari ya dah datang 3 betul-betul. hari bersama Sampai Songkok pun lain. Pak Mas Rockin. Rockin. Rock and roll. Ya, kita amat berbanggalah kita ada Mat Soleh di dalam bilik ni. Mat Soleh. Ya, okey, kita dah berbual tentang banyak. Berbual tentang pergi holiday bawa balik benda. Ya. Tentang kategori jin. Tentang Dia sendiri terkena. dia terkena. Tentang ahli anggota militeri pun terkena. Oh ya. Minyak dagu, tentang minyak dagu. Yes. Tentang orang minyak. Jin minyak. Tentang apa nama dia, saka. Arsenal play saka pun kita ada kan? Ada. Ini semua di episod 1 and 2. Korang boleh get it in our previous episode lah. Ya. Tapi di episod ni saya nak berbual tentang saka. Tentang saka ni ada yang saka mak andam, ada saka kekayaan, ada saka punch. Betul-betul. Okey. Jadi saka ni, apakah saka tu? Dia adalah daripada keturunan ataupun dia ada yang lain daripada keturunan? Boleh transfer kita lah. Arsenal boleh saka lah. Tu transfer free agent ya. Tapi dia boleh tak, let's say saya tak nak saya lah, so hamba Allah ni ada saka, dia nak transfer saka tu dekat orang lain, boleh tak begitu? And Saya akan cerita bab yang sudah kita mengenal lama, bab saka. Jadi saya ceritakan saka itu asal usulnya Datuk Noyang dahulu datang merantau di negeri Tamasya atau Singapura. Dia semuanya itu tak ada kosong-kosong. Semuanya ada ilmu. Ya. Seperti contoh dahulu Datuk Noyang from Jawa, daripada Jawa datang ke sini, pasti dia pakai macam-macam ilmu. Ilmu pendidik, ke ilmu pelaris, ke ilmu pemikat, ke ilmu macam-macam ilmu lah. Semua itu berkenaan sama mistik, sama jin kan. Jadi jin itu akan memberikan pertolongan sama hamba Allah itu yang dari Jawa itu untuk merantau ke sini. Nah, itu yang dia buat perjanjian sampai sekarang gitu. Saka itu pada saya hal yang lumrah, hal yang
yang umum, yang biasa kan itu. Tapi karena dahulu itu ada perjanjian anak turun temurun ke anaknya, jaga anaknya turun temurun. Tapi karena anaknya itu mungkin kurang amalan kalau dulu kan ada puasa mutih, ada puasa macam-macam puasa, 4 geni dan lain semuanya kan dulu orang dahulu kan gitu kan. Malam boleh bangun tahajud dan lain semuanya kan gitu kan. Tapi sekarang modern kan orang sudah tak ada amalan lagi kan gitu. Tapi jinnya itu masih ada kan itu. Jinnya masih ada sehingga dia itu duduk turun temurun. Itu kita tidak tahu berapa turunan yang dia duduk itu. Tapi kebanyakan yang sekarang ini saka itu menjadikan satu perkara yang memudaratkan, sensitif kan itu. Karena apa? Sebaik-baiknya jin itu sejelek-jeleknya manusia. Jadi wataknya, adabnya, budi pekertinya itu sejelek-jeleknya manusia itu sebaik-baiknya jin. Kalau manusia yang paling jelek maaf itu, cakap kasar, terus pokoknya cakap jelek, terus PL-nya gerun, marah dan semuanya. Itulah itu jin yang paling baik kan gitu. Ada translate. Apa? Translate. Sejelek-jelek jin. So Sejelek-jeleknya manusia. Sejelek-jelek manusia. Sebaik-baiknya jin. Sebaik-baiknya jin. Adab budi pekertinya, adabnya. So maknanya kalau kau faham kan? Kau translate. Okey, maknanya secelek-celek manusia, sebaik-baik jin. Apa maksudnya itu? Karakternya. So let's say karakter dia seorang yang baik, jadi jin dia pun baik. Betul. Taklah, jelek apa? Karakter manusia yang paling jelek itu pada jin yang paling bagus gitu. Jadi jin kau bagus. Pasal kau rabak. Aku punya jin. Aku pakai jin gue tu. Okay, wait. Jadi lebih buruk tu manusia, pada jin tu lagi baik. Baik ya. Faham, saya dah faham. Okay, jadi saka ni, okay, let's say saka ni kira dalam bahasa simple dia simpan jin, pemeliharaan, bela. So, okay, kita kalau let's say pelihara binatang boleh cabut keluar. Ni nampak jin tak cabut, dia tak akan keluar daripada keturunan tu. Kenapa dia tak keluar, ataupun memang dia punya tugas macam gitu ke? Saya tak faham. Dia nak kena ada caranya untuk keluar. Dia memang nak begitu ke dia terikat? Dia nak keluar tapi dia terikat. Sudah kesedapan. Faham tak? Aku confused ke question kau. Okay, sekarang okay, let's say kau pelihara kucing dia give up pun dia boleh cabut je keluar. Betul. Kau faham tak? Freedom tau. Tapi jin, saka, dia kau tak boleh keluar tau. Yes. Dalam satu keturunan tu, dia tak happy ke tak happy dia, wallahualam, kita tak tahu. Tapi dia tak boleh keluar sampai ada cara-caranya untuk keluarkan dia. Sekarang itu dia yang tak nak keluar ke, dia dah terikat, dia nak keluar dia tak boleh. Faham tak? The cage. Cage. Sudah jadi perjanjian. Awak faham? Perjanjian. Sudah jadi perjanjian. Yang kedua sudah jadi rumahnya. Dia jadi rumahnya. Makanya maaf cakap, kalau orang itu ada saka, meninggalnya susah. Karena dia sudah jadi rumahnya jin itu, jin saka itu. Okey, contoh tu rumah ada satu keluarga keluarga mungkin 4 orang lah. Mak bapak dia memang ada tahu yang ni benda ada penyimpanan saka pemeliharaan saka. Anak-anak dia tak tahu, tapi anak-anak dia beramal soleh. Dia selalu zikir, selalu solat. Macam mana jin tu okey tu nak ke tinggal di rumah? Pada dia sudah jadi perjanjiannya, dia boleh tinggal di rumah situ. Kau faham tak? Tu dah jadi rumah dia tau. Kau kena look it the other way tau. Macam mana? Macam ini rumah dia, asal dia kena keluar. Kau faham tak? Tapi ada amalan yang dia tak suka. So tu asal dia tu kena nanti. Kau faham tak? Dia akan ganggu. Seperti contoh ni ya, pengalaman kita. Ada hamba Allah itu, dia nak meninggal, tapi susah.
orang nak datang pun takut. Ya. Jadi kita datang ke hamba Allah itu, sehingga kita buat doa selamat, doa syifa kan gitu kan. Dalam waktu doa selamat, doa syifa itu kita zikir ya, baca Al-Fatihah, Gakul, ayat kursi. Nanti ada yang menurun, itu ada yang menurun. 1, 2, 3, 4, 5 orang adik-beradiknya dia menurun. Karena apa dia menurun? Dia pergi sana. Jadi hamba Allah itu yang Berhenti. sudah meninggal itu nak pindah ke adik-beradiknya. Karena jiwa raganya adik-beradiknya tak terima, macam terus dia langsung menurun gitu. Efeknya dia nak transfer pindah itu. Nanti pasti satu ada yang terus masuk gitu. Jadi kalau tak ada adik-beradik apa jadi dengan saka tu? Situasi ni tak ada adik-beradik. Tak ada orang lah. Nak tak ada keturunan. Oke, seperti contoh saya ikhtiar di Teluk Blangah. Itu di makcik-makcik orang tua gitu kan ya. Terus dia ada kawan. Kita doa selamat sama makcik-makcik itu sehingga kawan dia orang tua juga marah, dia gerun langsung marah gitu. Kau jangan baca aku kan gitu kan. Dia dalamannya itu macam marah gitu kan. Lepas itu terus kita kasih tahu lah, aku tak ada kena-mena sama kamu. Aku doa selamat sama ibu ini kan gitu kan. Lepas itu saya nak tahu siapa dia kan gitu kan. Kita tanya, ya Mas Solojin kau siapa kan gitu. Dia menjawab, aku saka dari bapaknya dia. Sekarang las ke makcik itu. Makcik ni lah. Ini dia cakap sendiri sudah habis, tak ada lagi yang ditumpang. From daripada Pulau Besar. Dia cakap mengakunya seperti itu. Anak perempuannya sudah lari, dia tak duduk rumah. Macam itu. Jadi macam mana tu? Macam mana dia nak alihkan ni? Tak ada tempat lagi, sudah keluar habis gitu. Oh dah habis. Kontrak habis lah. Tapi meninggal lah. Terus kita tanya soalan, Wajin, dulu ketika makcik ini pergi ke Arab umroh, macam mana kamu pergi umroh? Tidak, saya tak boleh ikut umroh. Tak tahu, tak ada paspor, tak boleh, tak ada tiket ke ini. Dia cakap waktu dia pergi umroh, aku keluar. Dia balik umroh, aku masuk lagi. Dia main sembunyi lah. Itu. Kau faham tak? Faham lah, ni jin kan. Ini perkara saka lah seperti itu. Dia buat Tapi tak dia jin. habis kontrak, Macam friend. kontrak itu. Kadang ada juga banyak orang, Mama Surkin, ini mak ni marah nak minta belikan nasi lemak. Ini sudah pecahkan piring, sudah ngamuk gitu. Lepas kita datang. Assalamualaikum. Assalamualaikum dia. Waalaikumsalam. Makcik kita ngaji boleh. Al-Fatihah semuanya kul ada apa-apa. Istighfar. Tak ada apa-apa semuanya. Sakit itu tahu kalau kita datang. Dia main-mainkan lah. Dia keluar kan gitu. Kita balik, dia masuk lagi, lebih dasar lagi, lebih marah lagi kan gitu. Karena sudah jadi perjanjiannya dalam badannya kan itu. Lah, saka ini macam-macam saka kan itu ya. Kalau orang dulu dia rezekinya dari makdam pengantin gitu ya. Ini contoh pengalaman kita jumpa Mbak Allah sebagai makdam pengantin gitu ya. Makdam pengantin, jadi dia nak meniaga makdam itu orang tengok seri, pengantinnya seri, jadi rezekinya murah gitu kan, orang booking untuk jadi makdam. Tapi perjanjiannya itu jin makdam itu ya selalu ikut, senantiasa ikut ke badannya, sehingga dia sendiri pun harus ikut peraturannya dia. Jadi pengantin baru terus kan gitu. Paham? Gitu ya? Jadi pengantin baru terus, sehingga dia ya itu kawin cerai, kontraknya paling 2 tahun 3 tahun cerai, terus kawin lagi karena auranya nak pengantin baru terus gitu. Efeknya ke dia. Gitu. Makanya okay. Aku tak tahu whether I get it right or not. Jadi let's say dia pakaikan saka mandam Lepas tu apa ceritakan? Tak, kau bilang lah apa yang kau faham, jadi kita betulkan. Okey, jadi mandam kan. dah Seri untuk
pengantin ke untuk dia? Untuk pengantin kan? Untuk pengantin. Jadi pengantin tu dah kahwin, after 2-3 years Cerai. dia cerai pasal dia nak maintain that survey. Bukan pengantinnya. mak andam tu. Mandamnya. Mandan tu yang ada saka. Yang dia ada ilmu saka mandamnya itu bukan pengantinnya. Jadi siapa yang cerai? Mak andam kahwin Mandamnya. cerai. Mandamnya Ada saka. Mandamnya lah. Bukan pengantin. Betul lah. Mandam yang Betul lah. Selalu aku nampak madam selalu lawa-lawa. Kebanyakan aku dengar macam gitu lah. Kahwin cerai. wow. Sampai hamba Allah tuh 3 kali 4 kali. Jadi anaknya tuh dia tak makan anak. Anaknya tuh ada bin sama bintinya tuh lain bapak kan gitu. Oh, ni namanya saka mak anda. Iya, dia makan dirinya. Memang kalau orang tengok wah dia sudah nenek-nenek tapi masih cantik itu. Tapi tentang mati, boleh mati ke susah mati? Ini perjanjian kalau mandam pengantin itu kadang-kadang susah juga matinya. Apalagi kalau dia ada pakai pasang susuk itu kan ya. Dulu kan main susuk kan. Ya, susuk intan ke cucuk tang sini, cucuk tang sini. Itu luar biasa itu, susah meninggalnya. Diorang pun susah makan sate kan. Tak boleh makan dah. Kita sebagai ada benda yang tak boleh makan lah. Ada pantang larang dia. Ada pantang larang dia lah. Kita sebagai tukang obat ya, saya pengalaman dulu. Saya ruqyahkan orang yang nak meninggal, orang mandam ke pakai susuk itu ya. Dia punya energi, kita pun boleh kena tarik. Orang sudah tua jelek macam cantik. Itu dia pandangan punya. Orang lain semualah. Kita yang tukang obat itu pun nampak cantik. Jadi Pak Mas pun dah goyang lah. Goyang, tergoda. Itu Pak Mas tu cantik juga hari ni macam gitu kan. Jadi kasihan, jangan bacakan Yasin, kasihan nanti nak mati ke apa gitu kan. Kira dia dah nak mati pun nampak macam cantik juga. Iya, itu. Dia punya energinya itu. Bila turun menurun ya. Betul tak? Siapa yang bila saka ni nak transfer tu lagi satu punya orang orang ni nak kena kasih izin dulu baru dia masuk. Tidak ada izin. Tidak ada izin. Tak ada. Dia sendiri yang pilih. Dia sendiri yang pilih. Wah. Makanya kalau sekarang itu ada perobatan istilahnya itu putuskan perjanjian. Jadi semuanya anaknya 5 ya 5 di situ semuanya diruqyah. Putuskan perjanjian gitu. Itu pun susah. Kadang halangannya banyak halangannya kan itu. Ini belum lagi yang orang pulau kan itu kan ya. Ya. Orang pulau terus daripada Jawa ke Boyan ke Bugis ke macam-macam banyak itu. Tapi alhamdulillah saya menghormati semuanya karena itu semua hamba Allah. Dulu karin-karinnya itu dia dahulu sama dia kan gitu. Saya hormati. Saya hormatlah sama dia. Jadi sekarang kalau misalkan itu saka buaya putih ke buaya kuning, dia redha sama kita. Oh ini orang niatnya ikhlas, tawakal, tolong orang, dia redha, alhamdulillah. Jadi bagaimana pula dengan saka kekayaan? Saka kekayaan itu kalau tengok kekayaannya yang macam mana kekayaannya itu. Boleh choose bermilion nak ke ni semua. Macam mana? Saya tak faham. Ini di Singapura nih ya, saya tuh heran, pernah pengalaman saya di Orchard sana kan, di Orchard banyak perumahan teres orang kaya gitu kan ya. Ada hamba Allah itu orang India, Sarojane sama Laksmi ke orang itu baring. Tapi mitnya orang Indonesia dikasih tahu, Pak Mas, dia punya kekayaan juta-juta, ini orang kaya kan gitu. Kan gitu. Ceritanya dia banyak simpanan kekayaannya di Amerika kemana gitulah. Dia kira-kira orang kaya gitulah. Kalau Mit cakap kita, dia tahu akun tabungannya kan berapa juta-juta banyak gitu. Nah, itu. Terus kita tanya macam mana dia mencari kekayaan kan tuh. Tapi biasanya kalau dia mencari kekayaannya jin itu susah dimiliki orang lain. Sehingga dia punya tak ada faraid, tak ada kawin, tak ada keturunan, ada berarti tak ada. Jadi ada saudaranya yang jauh gitu. Itu dia nak kuasai hartanya, dia pergi ke Siam Thailand, pergi ke Sabah Sarawak cari ilmu untuk supaya makcik itu mati, supaya makcik itu meninggal. Itu pun susah nak meninggal. Terus dia cakap
tak boleh tidur, risau gitu kan. Terus sama drivernya carilah, ini Sami tak jalan, Buddhis tak jalan. Jadi cari tukang Melayu lah, obat Melayu. Masukin di sudaran situ. Saya anggap dia hamba Allah. Saya buat semak rumahnya, saya azan, saya ruqyah gitu. Malam boleh tidur kan itu. Lepas itu saya dikasih tahu sama saudaranya suruh cek rumah yang nak dijual. Rumah nak dijual itu kita cek. Saya pakai badannya Mit membantu itu. Tolong Bi, tengokkan rumah ini, rumah kosong ini ada hantu siapa. Saya buka hijabnya. Izin Allah hijabnya boleh dibuka. Buka nampak, Pak Mas, di atas itu banyak budak-budak kecil. Saya anggap tuyul kah? Bukan tuyul Pak Mas, itu baby. Kan itu, anak gitu. Ternyata dia mencari kekayaan dengan tumbalnya itu budak kan itu. Jadi jin kekayaan itu memang cari baby gitu. Jadi anak-anak kecil itu hantu budak-budak kecil itu bukan tuyul, ternyata dia tumbal. Tumbal itu upah untuk kekayaannya itu. Tapi kekayaan ini tidak bisa dimiliki seseorang. Boleh paham? Tak juga lah. Ini kita cerita sudah. Bagus, dia jujur. Tak faham. Ya. Yelah, okay. Lakshmi tu maknanya God of Wealth lah, by the way. Okay, wait. This Lakshmi is the human or not? No. No, lah. Tapi bukan manusia kan? Lakshmi ni yang manusia kan? Lakshmi husband and wife sama lah. Sarojana itu dua-duanya manusia. Husband and wife. Dia dah pok nama. Oi, nama. Dua husband and wife dia dah cakap. Oi. Sarung kapal dengan Lakshmi kan? Iya, Sarojana sama Lakshmi ini manusia, tapi dia orang yang gunakan saka kan? jinnya itu jinnya siapa yang tak faham sekarang? Kau ke aku? jinnya dah boleh kahwin. Tapi dia kasih harta. Tak tahu main nomor ke, main apa ke, semuanya kira banyak rezekinya, harta melimpah. Tapi dia tak boleh kahwin, tak boleh difaroid gitu. Rumahnya sampai hancur pun tak boleh dijual. Dia tak boleh kahwin. Tak boleh kahwin. Habis tu Lakshmi siapa? Sampai tua. Lakshmi sama perempuan. Oh, dia tak kahwin lah. Iya semuanya. Iya, dua-duanya dia. Gitu. Kan haram tak. Itu bangsa dia kan itu. Oh iya. Enggak. Gitu. Ya. Jadi kalau cerita pasal jin kekayaan itu ya. Kau masih tak faham kan? Kalau jin aku faham lah, kau tak faham. Sekarang ni dua Lakshmi dengan Sarogopo. Saroja. Saroja nama lelaki ke perempuan? Lelaki lah. Perempuan lah. Dah kau tak faham. Lakshmi pun perempuan. Yalah. Lagi tak boleh kahwin, faham? Ya ke? Yes. Kami zaman boleh sih. Perempuan itu sudah tua, sudah udur, nak mati pun susah. Dia tak boleh kahwin. Tapi dia orang tinggal sama-sama. Banyak-banyak, tinggal sama-sama. Yalah. Ya. Aku cuma tak tahu yang bodoh kau tak tahu tadi. Sarogopal pun kau panggil. Ini jin kekayaan lah, jin kekayaan. Banyak, tapi semuanya minta upah. Kebanyakan. Bagaimana upah dia? Bagaimana upah dia? Upahnya yaitu korban atau tumbal itu. Korban apa? Tumbal ya dia makan anak gitu. Anak tahu siapa anaknya siapa. Yang gugur something like that lah. Macam itulah. Oh, then how to get that fetus lah? Fetus kalau orang tak kahwin? Apanya? Okay, let's say macam upahnya kata pengorbanan budak anak yang tadi cakap. Daripada mana? Mana-mana ada dapat. Itu kita tidak tahu daripada mana dia dapat tumbalnya itu. Mungkin dia pakai syarat kasih roti sama orang, tapi sudah di japa mantra kan gitu kan. Tak taunya itu. This is bad. Cerita ni bagus sebenarnya kalau kau faham. Ini aku dah faham lah. Okay, dia gini. This couple gunakan saka kekayaan. Yes. And this couple is the jin aku tak tahu whether betul tidak. The tumbal is actually dia bukan toyol tapi dia tumbal. Okay. Yes. And dia punya upah is budak. Budak mungkin yang belum dilahirkan juga. Tapi sekarang diorang tak boleh kahwin. Budak bukan daripada diorang. Tapi daripada mana soalannya? Jawapannya daripada mana-mana. Yes. Yang kau boleh dapat.
Yes. Ini They may have links with hospital. Kau never know. Kadang dia punya energi itu macam ain tau, ain. Penyakit ain lah. Macam tenungkan gitu, terus dia boleh itu. Dasar dia punya itu. Okay, as before you ni macam ini, because this is very disturbing. Cerita macam ini saya agak macam pada saya orang yang tak bersalah pun boleh kena juga kan. Yeah. Jadi apa nasihat Pak Long pula Pak Mas tentang macam ini, apa doa yang kita boleh baca ke apa? Ya kita Pak Long apa? Pak Mas. Kita sebagai orang Islam, orang Islam, al-muslim akhul muslim, sama-sama saudara Islam, gitu. Kita nasihatkan untuk satu fardu, jaga fardunya, sholat 5 waktunya dijaga, doa zikir, sholat sunnah, amalan yang boleh diamalkan, baca amalan, insyaallah. Nah, kalau kita dekat sama Allah, Allah dekat sama kita, insya Allah diselamatkan, dijaga, dilindungi dari perkara-perkara yang tidak diingini. Masya Allah, insyaAllah. Itu. Alhamdulillah min zalik. Aku ada soalan kecil dulu sebelum kau tanya soalan final kau tu. Ya. Yang bila diorang nak menurunkan saka ni, dia ada kategori tak? So contoh sebenarnya saya ada 5 anak, perempuan, lelaki, perempuan. Jadi dia ada kategori, mungkin pergi ke anak lelaki pertama ke, ataupun anak pertama ke, anak kelas ke dia depend on perjanjian dengan saka tu. Macam mana tu? Ada sampai sekarang saya tak dapat alamat dia macam mana dia pilih laki ke perempuan tu, saya tak dapat alamat. Dia suka-suka dia. Itu kontrak dia itu kontrak orang punya keturunan ke dia boleh suka sesuka hati dia. Jin suka dia. Jin suka hati ya. Suka dia gitu. Mana-mana yang dia enggak. Tapi kebanyakan orang yang dia diikuti sake itu biasanya tuh lemah semangatnya, tuh lemah semangat gitu. Nggak senang masuk. Jadi terus masuk gitu. Dia suka hati tapi dia tengok siapa yang lemah lah, dia masuk senang lah. The best door to open lah. Okey, Pak Mas ada banyak pengalaman tentang ruqyah ataupun ubati sakit-sakit tentang macam gini jin ni semualah. Boleh tak Pak Mas rawat melalui video call ataupun Zoom ataupun online? Alhamdulillah, izin Allah, semenjak COVID kita tak boleh keluar rumah kan. Sehingga orang itu memerlukan hikmat kita, sehingga kita video call atau online. Sehingga kita punya rawatan itu ruqyah dari jauh atau video call. Atau semak rumah, atau rumahnya itu dipagar, disemak itu pun dari jauh. Nanti saya arahkan ke depan pintu, saya azan Allahu Akbar gitu kan. Nanti jalan lagi pusing rumah. Nanti kalau ada energi yang tak kena, berhenti di situ dulu, berhenti. Saya boleh rasa, boleh detect. Video call pun boleh rasa energi. Boleh rasa energi. Tak, ini video call ke depan pintu? Video call. Bawa laptop dia ke apa pergi. Itu yang saya tak begitu faham. Macam mana boleh? Okay, sekarang video call Pak Mas mungkin dekat kat mana cakap? Rumah dia. Serumpun. Apa? Rumah dia. Kat rumah Pak Mas lah. Lepas tu Pak Mas punya klien ataupun yang minta pertolongan tu mungkin dekat jauh lah, Jurong lah. Jadi bila Pak Mas gunakan video call, Pak Mas ada bacaan-bacaan ruqyah dan sebagainya. So Pak Mas boleh rasakan juga. Boleh. Macam mana tu Pak Mas boleh rasakan melalui video call? Ya semuanya itu bukan ilham, semuanya itu memang petunjuk Allah kan gitu. Kita cerita pasal bab ilmu ma'rifatullah itu ilmu yang tinggi, kasaf ilmu gaib gitu kan. Jadi kita boleh paham gitu. Oh ini ada yang tak kena. Seperti contoh yang terbaru ya saya cerita. Jadi saya sudah dapat alamat kita nak ruqyah dan semak rumah. Tapi saya dapat fokus itu hamba Allah itu perempuan
dia macam cantik gitu. Padahal umurnya sudah 50 lebih tapi macam cantik gitu kan. Terus ada auranya biru. Nah, nanti aku jumpa pasti dia menurun. Sudah dapat alamat kan gitu. Sehingga kita datang ke rumah, saya kasih tahu, aku udah dapat alamat kamu lah gitu. Terus dia memang tak sadar, tak kenalan sama kita, langsung dia menurun tak sadar gitu. Padahal suaminya orang angkatan, orang polis kan gitu kan. Nah itu kita sudah dapat alamat dulu. Lepas tu bila Pak Mas baca bacaan Pak Mas, dia kena buka speaker kasih tu rumah dengar macam mana? Dia orang nak kena kasih dengar ke dia boleh stay kat satu tempat aja? Nanti kalau dia dalam badannya itu ada yang duduk, dia tengokkan kita manusia. Pada saya ilmu izin Allah. Karena kita ilmu yang paling tinggi ilmu tawakallah ilmu yang paling tinggi, ilmu tawakal, ikhlas karena Allah. Dia pun sendiri pun macam reaksinya selalunya itu dia macam maaf, mohon ampun gitu. Biasanya seperti itu, mohon ampun gitu. Minta maaf gitu. Itu nanti saya kasih tahu sama dia, engkau yang redo yang ikhlas hijrah, jangan duduk di badan saudaraku. Saya anggap saudaraku lah, kalau dia berobat sama kita anggap saudara family. Makanya kalau orang itu kadang-kadang sekarang ini orang telepon ada gangguan di rumah, ada gangguan gitu ya. Pak Mas, maaf Pak Mas, jam 1 jam 2 saya call. Karena apa? Kita di rumah banyak gangguan. Tapi kalau saya call terus nanti reda gangguan itu. Karena kan jin itu tahu kita tolong dia. Tapi ada aktiviti yang diorang nak lakukan tak? Yang tu aktivitas aktivitas lah. Yang Pak Mas mungkin perlukan mereka adakan air ke, ada juga ya. apa Nanti siapkan air botol, siapkan garam. Air botol nanti kita baca dari jauh Al-Fatihah, 3 ayat kursi atau ayat Ruqyah. Nanti suruh minum, suruh sapukan wajahnya atau taburkan garam itu. Itu saja. Kita punya alat doa itu, air putih sama garam untuk mandian paling itu. Alhamdulillah izin Allah. Saya nak tambah soalan dia tadi tu. So misalnya sekarang kita nak Pak Mas dapat panggilan video call. Orang ni tengah duduk sini. Tapi macam mana Pak Mat tahu mungkin tu adalah Pak Mat pula kau. Pak Mas. Pak Mat lain oi. Aku dengar tahu. Pak Long. Macam mana Pak Mas boleh tahu adakah dia kena bawa tu kamera, bawa ke biliknya, mungkin Pak Mas kena tengok ni gambar ni mungkin dia hinggap ni, ataupun dah boleh tengok gambar dia tu boleh macam rasa boleh dapat alamat dia dia ada kat bilik you. Macam gitu macam mana tu? Faham tak? Itu ilmu ma'rifatullah itu susah nak diterangkan. Memang takut nanti jadi perkara syirik, musyrik, takhayul kan gitu kan. Kalau orang yang tak paham menjadi syirik, musyrik, takhayul gitu. Jadi kelebihan ini kan kelebihan kun fayakun lah kan gitu. Faham. Tapi kita sudah dunia kita ini orang pesakit ini fisik atau gaib gitu. Kita boleh tahu, boleh dapat alamat. Jadi kalau apalagi kita ruqyah badannya, nanti kita pun dapat alamat. Alamatnya apa? Gangguan atau sihir atau rumahnya kotor kan gitu. Gitu. Insyaallah itu. Apa pendapat Pak Mas tentang orang cakap yang scanning ni semua syirik? Scanning macam mana? Macam tadi lah yang Pak Mas cakap kan. Pasal saya pernah dengar, kita pernah satu kawan kita ceritakan yang adik dia kat bilik. Kau ingat tak? Sheikh Hafni. Dia ceritakan yang adik dia kat bilik, habis ada orang call, dia dapat scan. Ya. Jadi ada satu pendengar tulis, scanning ni semua adalah syirik. Ada pendengar tulis gitu. Apa pendapat Pak Mas tentang ni? Ataupun jawapan untuk komen-komen macam ni? Itu yang agaknya tadi yang dia last cakap. Itu saya nak emphasize. Boleh tahyul Jadi perkara itu kalau orang yang tak paham boleh menjadikan itu perkara yang syirik, khurafat, takhayul. Okey. Seperti contoh, di pokok itu ada
si cantik jelita contohnya tuh, atau hantu sundel gitu kan ya. Ya. Nah, tapi kalau cerita kita pada orang yang tak memahami gaib, ini boleh jadi perkara yang syirik. Tak payah ceritakan. Tuh. Biarpun itu betul, tak payah ceritakan. Tu hantu sundal. Kalau jantan sundal, Kau kena blip lah tadi. Ini cerita hantu sundel. Yeah. Ceritanya hantu sundel jam 11 atau jam 12. Ada hamba Allah itu minta tolong, Pak Mas, saya punya orang rumah meracau, ngamuk kan gitu. Tapi kalau Pak Mas nanti datang, nanti takut orang komplain blok dia ngamuk kan gitu kan. Saya kasih tahu lah, insya Allah kalau niatnya baik untuk kebaikan, insya Allah kasih jalan keluar yang terbaik lah gitu. Kita datang sampai sana. Sampai datang sampai sana, dia di depan pintu tunggu kita. Itu istrinya tunggu kita. Nah, lepas itu assalamualaikum, dia tak jawab salam. Oh, ini jin kafir nih, hantu kafir kan gitu kan ya. Assalamualaikum, dia tak jawab. Oke. Engkau yang redo ya, yang ikhlas. Masa kita kasih tahu jangan sampai mekek gitu ya. Engkau yang redo, yang ikhlas, kau jangan mekek ya. Kau baik gitu. Kita sanjung baik. Nah, terus kita pelan-pelan masukkan ayat-ayat Al-Fatihah. Pas itu dia macam bersuara. Dah, aku nak keluar, aku nak pergi. Tapi aku nak cakap sama suaminya gitu. Nah, lepas itu suaminya saya panggil, Bang, ini ada yang nak cakap dia. Dia nasihatkan suaminya, banyak nasihat itu. Engkau punya istri, punya anak, tanggung jawabmu mana? Engkau nak enjoy, nak pergi liar sama kawan-kawan sana. Maaf cakaplah, dia rumah sewa, dia banyak teto-teto gitu kan ya. Nah, jadi macam agamanya pun kurang kan gitu kan. Nah, jadi istrinya yang ditinggalkan itu macam kosong, melamun. Jadi ada hantu yang tumpang ke badannya kan itu. Lepas dia nasihatkan banyak-banyak, suaminya itu nasihatkan suaminya banyak-banyak, engkau jangan keluar, jangan dalam sama istri, engkau kasih saya sama istri anak kan gitu. Oke. Aku nak jalan keluar. Pas itu jalan ya keluar ya. Saya baca ayat kursi kan gitu. Saya baca kursi, saya tutup telinganya, saya baca ayat kursi, konsentrate, saya tarik, saya keluarkan. Baru dia jalan. Tapi ketika jalan itu saya ketuk itu budak perempuan itu, tengok itu siapa yang terbang itu. Wah, hantu jelek tua. Ada lubangnya belakang. Wah, itu sundal gitu. Saya cakap, mau nak ikut ke badanmu? Tanah lah, itu hantu bau busuk gitu. Nah, itu namanya hantu sundal. Hantu sundal lah. Ya. banyak aku kena beli ni. Banyak. Pak Mat pernah rawat. Pak Mat siapa pula? Pak Mas pernah rawat kes jin pemisah. Banyak juga. Banyak Itu jin pelalo. Pelalo. Ya. Okey. Belah lo. Harut Ma'rut itu. Kejap Pak Mat kasih saya tembak dia. Pak Mas. Kau pun dah Pak Mas. Siapa? Okey, this jin pelalo ni tugasannya untuk kasih cerai lah. Kan ni apa suami isteri. Bila based on Pak Mat punya pengalaman, macam mana dia punya kelakuan untuk for example Bagi sekali kau cakap Pak Mat. Pak Mas, maafkan saya Pak Mas. Lidah saya pendek. Jadi macam mana kelakuan yang kena ni seorang saja ke, mungkin husband ataupun wife ataupun dua-dua yang kena? Kebanyakan dua-dua. Tapi kalau permainan sihir pisahkan suami istri, itu biasanya yang lemah jiwanya itu orang perempuan. Kalau orang laki-laki itu kuat, dia punya jiwa raganya kuat. Tapi kalau perempuan kebanyakan tewas, kalah kan gitu. Sehingga orang perempuan itu nanti yang jadi PL-nya itu yaitu mengarut lah, macam-macam lah kan gitu. Tujuannya nak cerai kan gitu. Padahal dia sudah dikuasai sama jin pemisah gitu. Selalunya suami atau lelaki memang kuat, kecuali kalau dia kena attracted by hantu sundal. Itu macam lawa. Engkau ni. Kejap Pak Mat kasih saya tembak dia ni lagi. Sikit. Okey. Betul.
Tapi okay, macam mana aku nak cakap tiada kuasa yang lebih kuat daripada kuasa Allah. Betul. Sekarang diorang dah buat macam gini, diorang dah dikuasai oleh jin-jin ni semua. Bila Pak Mat rawat, ada tak yang macam selalunya sukses? Sukses rate macam mana? Means lepas tu suami isteri dah okay kembali and suah lah, dah suah. Macam gitu. Faham? Ke Pak Mat tak faham saya? Kau banyak okay tu tak faham. Dia tak faham Pak Mat tu. Kau yang tak tahu. Kau tak tahu tak? Okay. Tapi alhamdulillah izin Allah banyak yang sukses. Banyak sukses. Sukses alhamdulillah. Karena gangguan itu kadang-kadang semenjak ada gangguan itu yang jadi konflik rumah tangga sensitif gitu. Jadi kalau sudah kita ruqyah atau kita buat doa selamat atau semak rumah, baru cool semuanya, baru damai semuanya kan gitu. Pun ada juga banyak juga lah kan gitu. Apakah simptom-simptom yang boleh tahu yang ni betul lah kena yang diorang kena simptom lah. Boleh. Maafkan dia Pak Mat. Ini korang hajar dia. Simptom-simptom untuk yang dapat tu, oh ni kena pemisah ni, kena jin pemisah ni. Apa dia punya simptom? Jadi susah nak dipahami, simptomnya pun susah nak dipahami. Karena dia punya cara itu merasuk ke darah, ke otak semuanya gitu kan. Jadi kalau otaknya sudah dikunci, kunci sayangnya sama suami, cakap seperti apapun dia takluk lah. Nah itu dia punya. Macam mana diorang buat ni? Macam mana proses dia ni? Betul lah. Pasal kadang-kadang, okay, that's what I want to ask the next question tau. Yang ada cakap gambar, kena duduk gini. Ingat tak yang kita interview juga? Kena duduk gini. Yang ada tak boleh tunjuk muka, itu penyakit ain. All these are all macam preventive ataupun takut nak prevent from all these things to happen lah. Jadi yang pemisah ni macam mana dia buat? Macam mana? Is it like nak kena ada gambar juga ke? Nak kena apa ke? Macam mana kita nak kena prihatin? Lain-lain cara orang syirik musyrik itu ya, homo syirik musyrik itu kan lain-lain macam-macam cara kan gitu. Dia pakai tengok hantunya hantu apa kan itu dia punya cara itu. Hantu dagu kan boleh. Hantu Jepun pun ada juga, hantu Jepun. Jepun ni jadi pula. Hantu Jepun itu kalau di kawasan dulu kan perang Jepun kan semuanya orang Jepun kan banyak bunuh diri. Banyak yang merana gitu kan ya. Jadi dia karinnya itu digunakan untuk bomo untuk antar sihir. Sihir pelalo ke, sihir pisahkan orang ke apa ke. Macam-macam dia punya mantra-mantra kita pun tak tahu lah kan itu. Ada pakai boneka, pakai gambar, itu. Kau selalu kena apa hantu Jepun? Malam-malam nanti kau buka nanti pixelated ni video. Tu lip lah, lip tu detect lah. Tapi perkara ini kita harus memahami, kita sebagai perobatan harus memahami. Ini fisik atau lain fisik. Ini fisik atau gangguan. Kita harus paham. Tapi kalau zaman sekarang itu 50-50. Separuh-separuh gitulah. Ini boleh gangguan, boleh karena fisik kan gitu kan. Karena ekonomi, karena selingkuh, karena apa gitu kan. Banyak faktor gitu kan. Pak Mat pernah rawat di dalam bulan Ramadan. Ada juga lebih dahsyat. Tapi lebih dahsyat. That's why dahsyat. dia second person yang cakap bulan Ramadan is lagi dahsyat daripada bulan-bulan yang lain. First apa cakap? Pak lagi. Amin. Patah amin. Ustaz. Iya. Ustaz Fatah. Jadi Fatah Amin pelakon. Ya. Kita tahu yang bulan puasa ni Ramadan dia syaitan diikat, iblis diikat, dibelenggu. Jadi seorang ustaz dan juga Pak Mas ni pun cakap dari bulan Ramadan lebih dahsyat. Jadi apa eksplanasi Pak Mas tentang ni dan sikitlah tentang apa yang Pak Mas cakap lebih dahsyat kan? Macam mana dahsyat dia? Cerita sikit lah. Last. Bermakna yang mengganggu itu jinnya jin kelas tinggi gitu. Yang pangkatan ni. Tema Ramadan sebenarnya yang dibelenggu itu iblis gitu ya. Iblis yang dibelenggu. Tapi jin-jin yang lainnya pun juga boleh mengganggu kan. Boleh mengganggu anak Adam itu boleh diganggu kan gitu.
Oh, yang ni semua tak diikat lah. Jadi yang mungkin sebagian jin yang diikat itu mungkin jin kelasnya iblis gitu. Iblis itu jin juga yang beribadah 2000 tahun karena Allah memerintahkan untuk menghormat Adam, menyembah temannya menghormat Adam, dia tak menyembah. Bukan menyembah, menghormat Adam, dia tak menghormat Adam aja. Sumpah oleh Allah jadi iblis itu. Itu yang insya Allah yang dibelenggu itu iblis itu. Similar answer yang Ustaz Fatah kasih. Yalah. Okay, mungkin kita boleh wrap up episod ni. Mungkin Pak Mas boleh kongsikan ataupun kasih tips-tips kepada para pendengar kita apa yang patut kita amalkan ataupun jaga. Kita dah ceritakan ni semua banyak cerita Jadi kalau kita mungkin nak jauhkan diri daripada ni semua lah, of course kita kena rukun Islam kita must be there lah, kan. Apa lagi boleh Pak Mas jauhkan kongsi diri kita daripada perbuatan syirik. Pada saya Singapura ini karomah Allah, keistimewaannya Allah. Saya Bumi Putra Singapura itu merupakan suatu kefadulannya Allah yang tersendiri. Sebenarnya orang Singapura ini kelebihannya luar biasa semuanya. Tapi harus kembali ke dirinya sendiri, yaitu tertib dalam ibadahnya, sholat fardunya, sholat sunnahnya, banyak membaca Al-Quran, doa, zikir itu yang buat amalan andalan. Di ad-du'a'u saiful mu'minin, doa itu pedangnya orang iman. Nah, kalau pedang diasah kan tajam gitu kan. Kalau orang itu berdoa, orang Singapura ini kalau dia buat sumpahan itu cepat jalan. Makanya orang Singapura kalau punya family, punya anak, jangan sampai senang mengeluarkan kata-kata yang tak baik atau sumpahan. Itu boleh jalan terus gitu. Kenapa Pasal ada banyak makan garam. Belum masin. Karomanya itu Jauh. itu. Jauh Tapi syaitannya, jinnya, iblisnya Singapura ini pun juga lebih dahsyat. di Singapura. Makanya banyakkan orang-orang kita itu tak boleh jadi orang yang handal, punya ilmu atau kiai atau apa itu, cuma diganggu sama jin, syaitan semuanya itu. Jadi kalau Allah, kita mohon sama Allah dianugerahi semuanya itu disyukuri, kita amalkan yang baik-baik untuk kebaikan diri sendiri, ahli keluarganya dan untuk orang lain. Jadi ini Mas Rukin alhamdulillah 25 tahun sampai sekarang ini diberikan Allah sehat walafiat untuk kemaslahatan umat, untuk kebaikan orang Singapura gitu. Saya nasihatkan kita sama-sama saling doa mendoakan dan sama-sama kita untuk mengamalkan amalan yang baik. Insya Allah itu. Okey, sebelum kita akhiri, mungkin Pak Mas boleh doakan kita sikit untuk penutup. Silakan. InsyaAllah acara yang baik dan baru ini semuanya izin Allah, ilham Allah, kita kembalikan kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asmi sya'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rzuqna rizqan hasanan wasyi'an halalan thayyiban mubarakan wa anta khairur raziqin. Bismillahirrahmanirrahim. Adimil bulani sati sultani masyaallah. Kana a'udzu billahi syaitan yartu rabbi warbukillah a'udzu billahi syariki wasal mafi wasal makhluq fiki wa syarri ma yadhibalik a'udzu billahi min asyaitu wa syuhatu amna hayatul qarab amin sakanil baliti wa min walidi wa min walidi wa walad. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah khala wala quwata illa billahil aliyil azim. Amin. Allahumma ja'al acara podcast biar betul kuatan fitin mubarakatan hayatu fid dunya wal akhirah. Ya Allah, semoga jadikanlah acara podcast biar betul ya Allah. Semoga berikan
keamanan, keselamatan, kelancaran, keberhasilan, sukses, barokah, Amin. barokah fi dunya wal akhirah, Amin. bermanfaat pada semua saudara-saudara semuanya ya Allah. Jadikanlah keluarga-keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, Amin. sukses barokah fi dunya wal akhirah, Amin. dijaga dilindungi jiwa raganya, rumah-rumahnya ya Allah daripada godaan syaitan, jin, iblis, sihir, balak, sake, penyakit, wabak dan lain semuanya ya Allah. Amin. Semoga Engkau bukakan pintu rahmat-Mu, rezekimu ya Allah, pekerjaan yang baik, yang bagus dan barokah, rezeki yang murah berlimpah ruah barokah. Jadikanlah anak-anaknya semuanya anak yang soleh dan solihah, iman takwa kepadamu ya Allah, taat kepada kedua orang tuanya, bila masa depan yang baik, yang berhasil, sukses berkah di dunia wal akhirah. Semoga Engkau makbulkan doa hajatnya saudara-saudara hamba semuanya ya Allah, sehingga bisa Engkau berikan keimanan, kefahaman, ketakwaan, hidayahmu, berhasil, sukses, barakah fi dunia wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Wassallallahu ala Muhammad wa ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Inna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita nak ingin berterima kasih kepada terima kasih. Pak Mas Mas, ya, terima kasih banyak. Jadi kita sama-sama doakan insya-Allah hingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.